We'll meet at the ballot. Itho ya maũvoo. Your Excellency, our people want to see us together. They want to see one team united, as the people who believe. Nĩ saa 10 sya ĩa mawĩoo mwĩthukĩĩsya, na nĩ saa sya kũsalukĩlya na itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku. Nĩtawa Rachel wa Mũthoka. Nthĩ ĩvindĩte ki, mbaĩ yĩithianĩwa nĩ athiani mayo. Mũmbunge wa kĩlĩo mbunge kya Kibwezi West, Mwengi Mutuse, nĩwatetea mũvango wa President William Ruto wa kwĩthĩwa na woni wa nthĩ ĩno wa mwaka wa 2060. Aineenea Masongaleni Kibwezi, Mutuse nĩwakũlya Akenya masakũe ateti kũatĩanĩa na rekodi sya maendeeo, ĩndĩ ti kelele kana mbumangano. Refresh insert isu yĩvo. Kwa ile wazo yake ya kuleta ruwaza mpya ya maendeleo ya Kenya 2060. Kwa sababu nchi ambazo tulianza nazo, ikiwemo nchi za Singapore, nchi za Malaysia, nchi za Thailand, ambazo uchumi wake pale mbeleni ulikuwa sawia na uchumi wa Kenya, hii leo zimeendelea kwa sababu ya viongozi wenye maono ziko mbele yetu. Tunataka Kenya ambayo viongozi wanajali mwananchi wa kawaida. Tunataka Kenya ambayo inaweza kutoka leo tukaipeleka mahali rais anasema ikawa kama Singapore, tukiendelea mbele. Masonga oye! Masonga oye! Na ndio maana tunazidi kuuliza viongozi, wakati tunatembea kuongea na wananchi, tusifanye siasa ya propaganda, tusifanye siasa ya uongo. Pia vile vile, tuachane na siasa ya vitisho, tuachane na siasa ya vita. Wakenya ni watu werevu, wanajua kusikiliza viongozi, wanajua ule kiongozi ambaye anawajali, wanajua wale viongozi ambao wako na track record ya maendeleo, na hao ndio watapigia kura. Hata ukiwa na vita namna gani, hata ukiwa na matusi namna gani, wananchi wa Kenya hawatapigia matusi, wananchi wa Kenya hawatapigia vita, watapigia viongozi wa maendeleo. Kweli si kweli? Athiani FM. Athũkũmi ma mũvĩa wa ũiiti kauntinĩ ya Embu nĩmatwaĩĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo mũsyĩnĩ wa Embu kũmĩsukuma serikali ya kaunti ĩsu yĩw'e kĩĩo kyoo ĩtina wa kũlika mũkomonĩ ũla twĩ ũmũnthĩ walika kyumwanĩ kya katatũ. Katĩ wa maũnyung'unyĩsyo ala athũkũmi asu ma ũiiti maeleetye nĩ vamwe na kũlea kwambatw'a ndeve wĩanĩ, kwenda maandĩkwe na mũvango wa kũtũa, katĩ wa mathĩna angĩ, vala meevĩta kũlea kũsyokethya wĩanĩ nginya serikali ya kaunti ĩsu yĩanĩsye wendi woo. Joseph Ngwasĩ nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma atetheesya ma matakĩtalĩ vaa Kenya, na nĩ ũmwe wa athũkũmi ma mũvĩa wa ũiiti kũu Embu. Ngwasĩ, National Chairman wa Nurses Union, na nĩnthũkũmaa vaa Embu County, ambapo twĩthĩĩtwe tũendeete na strike ya health workers onthe, nurses, clinical officers, public health, nutritionist, department syonthe sya health. Twĩthĩĩtwe na strike tondũ kaunti ya Embu nĩ va ĩvinda matũtwaĩte kotini, na mathi kotini kesi yamavĩndũka meewa maũndũ asu maendete kũsikata namo nĩ njukumu yao, nĩmaĩle kwĩka atĩ kũtekeleza maũndũ asu, maũndũ ma promotion, maũndũ ma kũandĩka andũ permanent pensionable instead ya kũandĩka andũ na contract, na manewa order nĩ court matonye kwĩanĩsya maũndũ asu nĩ kana twĩthĩwe twĩna wendi mũseo kũendeea kũthũkũma ene nthĩ ma Embu. Kuma ĩvinda yu mayaaĩsa kũvincha maũndũ asu, na twooka twamanenga notice ya nĩtũkũthi strike. Na ũmũnthĩ nĩ twavĩtũkya syumwa ilĩ kuma twambĩĩa strike. Kĩla kĩonany'a kaunti mai sensitive na department ya health. Na twĩenda ũmatavya kĩndũ kya mbee, athũkũmi ma sivitalĩ maisyoka wĩanĩ, nĩ lasima andũ ala maandĩkĩtwe na contract, tondũ nĩtwĩsĩ kwĩna budget ĩnavĩtũkĩthw'e county assembly, matonye kũmaandĩka permanent na matonye kwĩka promotions, tondũ nĩtwĩthĩĩtwe na thĩna wa promotions na koti, nĩ vena consent twasainĩte, twafailĩte kotinĩ, makasya nĩmekwĩka promotion, nĩmeprovide mbesa sya kwĩana sya kwĩka promotion. Kwoou, kwa ũkuvĩ, kĩndũ kĩla tũũmatavya nĩ meanĩsye consent ĩsu ũndũ masainie, tondũ mayaalasimĩthw'a kũsain, mameanĩsye maandĩkano asu twaandĩkanie kotinĩ, na twĩthĩwa twĩ tayari kũsyoka wĩanĩ. Athiani FM. Mavĩndĩ ma mang'oi nĩmaendee kũkwatĩkana nguumonĩ sya ũsĩ wa Athi, isionĩ sya Mũtalia na Joska, kũya mũvakanĩ wa Matũngũlũ na Ilovi, ũndũ ũendee kũkĩlya mokũlyo ma vala mang'oi aa maumaw'a na ũla ũkaa kũmathĩnzĩa kĩsionĩ kĩu. Maineena na kĩsese kĩĩ kya Athiani, ekali ma kĩsio kĩĩ kya Athi maweta kumana na kĩtheka kĩĩ kĩla kĩ kĩsionĩ kĩĩ kwĩthĩwa kĩtalikawa mũno nĩ ene nthĩ nũndũ wa ũtalo mũnene wa mbiti, vatonyeka ĩketha noyo ĩvuso ya viasala ũsu wa ũthĩnzi wa mang'oi na indo sya kũywa kũtwaĩĩw'a. Kũu mayenda serikali yĩke ũkunĩkĩli kũkonĩa syĩko ii, vala ene nthĩ namo maendee kũkũlw'a mathiane nyama ila mekũya. Kuna watu wamechukulia this area kwa kuja kuchinja punda usiku. Ni wenye kuchinja na pahali punda zinatoka, hatunanga habari. Pahali wakati mwingine, wakati wamekuja kuchinja, pahali wanaweka nini, wanaweka hizo, wanachinjia na kuchukua nyama, wanaacha vichwa, wanachukua nyama. Na fisi wako wengi sana hapa. Ukiangalia pande hii ya chini, kuna mashimo mengi sana na kichaka pahali fisi wanaishi, na inakuanga ni rahisi sana, unakuta fisi amechukua kichwa, anapeleka makao yake, zinakulakula huko. Quarries ndio zimesurround hii area, na people wale wanachinja hiyo mifugo wanatake advantage kwamba population sio kubwa na ni kichaka na watu hawaoni, na ni rahisi gari kufika hapa at the appropriate time na kuchukua mizigo yao kwenda at this area na labda kwingine, lakini hapa vile naona, I conclude kwamba ni vile mtu hawezi patikana hapa wakati wa usiku, so mnaelewa tu mambo mengi mabaya hufanyika usiku. Athiani FM. Minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ serikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Peter Mwĩkya Kilonzo, easya kana ilovia ila syĩthĩĩtwe siivathĩwa serikali ya kaunti ĩsu ya Kitui syĩthĩĩtwe siitũmĩka kwa kũtwaĩĩsya mĩradi ya maendeeo kwa wĩananu nthĩnĩ wa wodi syonthe sya kaunti ya Kitui. Kilonzo easya kana isio syonthe sya kaunti ĩsu ya Kitui ithũkũmĩtwe kwa wĩananu, na takyo kĩtumi ngavana wa kaunti ĩsu ya Kitui ũnoolotilwe kwĩthĩwa e wa kana katĩ wa magavana onthe maũndũnĩ ma maendeeo. Dennis Mwendwa wa Tova na maũvoo asu. Minista mũvĩanĩ ũno wa kĩnandũ Peter Mwĩkya Kilonzo ewete kana ilovia sya Equalization Fund ila syĩthĩtwe siitũmwa vaa kauntinĩ ya Kitui syĩthĩtwe siyaanw'a kwa wĩananu isionĩ syonthe sya kaunti ĩno ya Kitui, na takyo kĩtumi ngavana wa kaunti ĩno ya Kitui Doctor Julius Makau Malombe ũnonaniw'e kwĩtha e ngavana wa kana katĩ wa magavana me 47 vaa Kenya kwa kwĩtha atũmĩĩte ilovia nesa sya maendeeo. Mũvĩa wa mbee nĩthũkũmaa ũũ wa sivitalĩ, ithũkũma kwaka malelũ, ithũkũma mũvĩanĩ wa kĩw'ũ, na ithũkũma kwa kĩsomo. Kũu mĩvĩanĩ ĩsu yonthe nĩthĩawa ĩthũkũmĩte vu. Na mĩradi ya Equalization Fund ta ũũ wa sivitalĩ, kwĩna ĩngĩ ya malelũ. Kitui County ndyatũaa ĩkĩfaidĩka nũndũ wa mĩradi ĩno ya Equalization Fund. Na nĩkyo kĩtumi ũkwona yu tũikwata nthĩ kũfaidĩka, twĩna faida wayo kwĩsĩla vala ve mĩvango ya kyuma kũtya mĩseũvĩtye. Ngĩsalukĩlya itho ya maũvoo 97.7 Athiani FM, kaũndĩnĩ ya Kitui, nĩ Dennis Mwendwa wa Tova. Athiani FM. Mũtumĩa wa ũkũũ wa myaka 55 nĩweethĩwa akwie nyũmbanĩ yake ĩla ũkwĩkalaa ya ũkomboa mũtaanĩ wa Dallas, ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Embu, na mwĩĩ wake ũkambĩĩa kwoa. Maũvoo aa maĩkĩĩthw'a nĩ kivu wa mũsyĩ wa Embu, Titus Mugambi, aiweta atũi ma mũtumĩa ũsu meew'a mũuke mũthũku ũyuma nyũmbanĩ yake, na nĩvo mamanyĩthya ũtongoi wa serikali, vala mwĩĩ wake wooswa na watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ, na ũkunĩkĩli wa kĩkw'ũ kyake nĩwambĩĩw'a. Felix Ndambuki wa Mũya na ripoti ĩsu. Ĩthĩwa nĩ kivu wa mũsyĩ wa Embu, Titus Mugambi, ũla aweta mũtumĩa ũyũ ũla wĩthĩĩtwe ayĩkala e weka, mwĩĩ wake wesa kwoneka ĩtina wa ene nthĩ kwĩw'a mũuke mũthũku ũyuma nyũmbanĩ yake, na ĩtina wa ũkunĩkĩli vaumbũka kana nĩwatiiwe nĩ thayũ, na mwĩĩ wake ũendee na kũa, vala wasyoka kwoswa nĩ maovisaa ma volisi na kũtwawa nyũmbanĩ ya ũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ mũnene wa Embu Level 5, na ũkunĩkĩli ũũkonya kĩkw'ũ kyake wambĩĩw'a. Orereria kwĩ mũndũ ũkuĩrĩte nyũmba wĩtagwa Sami Ndung'u, ũraĩ bundi, na nĩ arakoretwo ena kathĩna ka mwĩrĩ, no ndĩaĩ that atĩ gũkinyĩrĩkia mũno, na twakora akuĩrĩte kũu nyũmbanĩ, ta kwakuĩte ena mĩthenya ta ĩtatũ kana ĩna, tondũ ũguo mwĩrĩ ũrathũkĩte. Akorereria kũthũkĩte mũno, kwĩna nginya gũtavĩkwa, kwĩna nthakame, atavĩkĩte, gũtavĩka nthakame. Rĩu otiga postmortem. ĩngĩtethia tũmenye ĩngĩ nĩ ndũ arekĩrĩre ũthuthuria ũyũ. Nyũmba ndĩrarĩ mbinge, na jirani matiramenyaga, no mũruke nĩguo watũma ũmũthĩ andũ mamenya kwĩna kathĩna. Mũndũ ũcio agĩikara e wika, family yake ĩngĩ ĩikaraga gũkũ. Ndisalukĩlya itho ya Athiani 99.2 kaũndĩnĩ ya Embu, ĩsyĩtwa yakwa nĩ Felix Ndambuki wa Mwea. Athiani FM. Aĩmi kĩvathũkany'o isionĩ sya Ũũnĩ kĩvalonĩ kya Thokoa sub-kauntinĩ ya Mĩgwanĩ kũya kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩmaendee na kũtalany'a wasyo wa indo syoo kũlĩka nĩ nyamũ ya kĩthekanĩ ĩla matanamba kũmĩmanya nĩ nyamũ myaũ. Vala ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, ndũa nĩyalĩka mbũi inya na malondu thanthatũ sya aĩmi kĩvathũkany'o. Nĩ maũvoo maĩkĩĩthw'a nĩ kĩvalo kya Thokoa, Kennedy Musee, Wycliffe Kyalo na ripoti ĩsu. Ayĩkĩĩthya maũvoo aa, Kennedy asya ũtukũ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ nĩw'o nyamũ ĩsu yavithũkĩa mbũi isu na malũnga na yatia. Yoaa mbũi na malũnga nyamũ ĩla mbĩkĩa yu matanesa kũmyona kana kũmanya nĩ nyamũ ya mũthemba mwaũ. Tũyĩũmanya nĩ nyamũ myaũ, na ĩsembie, na andũ ma public nĩmanjaribu kũmĩmanza na meũmyona, na kwakya nĩtwaripotea andũ ma KWS ala nĩmavika na moona mbũi na malũnga ala matonyie kũĩwa, na no maendee kwĩka uchunguzi woo, na yu tweteele mũndũ wa veterinary officer nĩ kenda nake wĩsethĩa no asisya wĩthĩe nĩwatũtavya ripoti yake. Kumana na kĩĩ, Kennedy nĩwamakũlya aĩmi isionĩ ithi methĩwe me metho mũno kwa kwĩthĩwa nyamũ isu iyĩ o kĩsionĩ, na nĩvatonyeka ĩkatwaĩĩsya wasyo mbeange wa kwĩ kwa kĩtumi kĩĩ, na kwa ũu nĩmaĩle kũsũvĩa indo syoo, na mũno masaanĩ ma ũtukũ. Maovisa ma mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wa KWS wonge wa Mwingĩ maendee na kũmantha na nyamũ isu mamyumangie mawĩkalonĩ ma ene nthĩ. Kwoou nĩngwenda kũkũlya andũ ma location, na mũno mũno Nguni Village, methĩe me metho, nũndũ nyamũ isu tũinamanya nĩ nyamũ myaũ, na mamyona wĩsethĩa nĩmakũna livoti na maũsũvĩa indo syoo, nũndũ nyamũ isu syĩnakwatwa. Kwoou andũ mekale me metho na maũsũvĩa indo syoo mũno mũno ũtukũ. Ndĩsalukĩlya itho ya Athiani kuma Thokoa, ĩla ĩ sub-kaũndĩnĩ ya Mĩgwanĩ, kĩlĩo mbungenĩ kya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Kitui nĩtawa Wycliffe Kyalo. Athiani FM. Na seneta wa kaunti ya Kitui, Enoch Kĩoo Wambua, kwĩ ũmũnthĩ nĩwatangaasa kana akeethĩwa ayũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana wa kaunti ĩsu ya Kitui nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene wa mwaka ũkĩte wa 2027. Seneta Kĩoo atangaasa kĩu nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kĩetete vamwe makili ma ene nthĩ na kĩla kyaendeea kĩwanzanĩ kya Kitui Stadium mũsyĩnĩ wa Kitui. Nĩ maũvoo mombanw'a nĩ Dennis Mwendwa wa Tovo. Nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatwaiwe vaa kĩwanzanĩ kya Kitui Stadium, na kĩla kĩkusĩsye ũtalo mũnene wa ene nthĩ kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ĩno ya Kitui, vala seneta wa kaunti ĩno ya Kitui Enoch Kĩoo Wambua watangaasa kana aketha ayũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana wa kaunti ĩno ya Kitui nthĩnĩ wa ũnyuvani ũla ũvanĩĩwe ũtwaiwa mwakanĩ ũkĩte, vala waweta kana silikalĩ yake ĩkanenga mũsitalĩ wa mbee kũĩkĩĩthya kana nĩyaĩlya maũndũ ma ũiiti vaa kauntinĩ ya Kitui. My people, as your governor, I will remain trustworthy. I will never betray your trust to me. I will never steal from you. I will serve you diligently, and together we shall succeed. Our people are sick, but our health facilities are in a worse state of health. Tunajua sisi wote that our health system has collapsed. New mothers are forced to share beds, up to four of them, with their infants. This standard of health is totally unacceptable. Stockouts for essential drugs, patients being forced to buy basic hygiene supplies, including gloves. This must stop. O ta ũu, Seneta Kĩoo nĩwaweta kana ethĩwa akanyuva ngavana wa kaunti ĩno ya Kitui akaĩkĩĩthya kana nĩwathĩnĩkĩa thĩna wa kĩw'ũ ũla wĩthĩĩtwe ũikũmbĩlya ene nthĩ ma kaunti ĩno ya Kitui kwa kũtũmĩa mbũsĩ ilĩ ila itanyaa, ũla nĩ ũsĩ wa Athi na ũsĩ wa Thaana, kũnyaĩĩkya kĩw'ũ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ĩno ya Kitui no kana ene nthĩ methĩwe matonya na ũtwaĩĩsya ũĩmi na ũkwata kĩw'ũ kĩtheu kya ũtũmĩa mĩsyĩnĩ kwoo. Despite our county being blessed with two permanent rivers flowing through the county, Athi River to the south and Tana River to the west and the north, our county has remained the laughing stock of our nation as a permanent food deficit county. The permanent in the rivers and the permanent in the food deficiters don't speak to each other. The lack of a clear county plan of action low-hanging fruits that my administration will pluck for our people. We shall reclaim all colonial dams on public land, desilt them, and fence them out to collect runoff water for domestic use and for livestock. Nĩ kyathĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ ndongoi ya ngwatanĩo ya Linda Mwananchi, Edwin Sifuna, ũla ĩngĩ nĩ seneta wa kaũntĩ ya Ilovi, ũla wamũweta Mũsumbĩ William Ruto kwĩtha e kĩsiĩ kĩnene kya kũendeew'a kwa silikalĩ sya mĩtiũko. Wewe unajua kwamba hakuna kazi unaweza kufanyia hawa watu wa Kitui kama hamna serikali pale juu ambaye inaamini ugatuzi. Ile shida kubwa tuko nayo, ile shida kubwa tuko nayo Kenya hii ni kwamba wale watu ambao walipata fursa ya kutekeleza hii katiba yetu wa kwanza hawakuamini katika hii katiba. William Ruto is the biggest threat to devolution in this country. Ile shida kubwa, Mheshimiwa Wambua, ile shida kubwa ambaye tuko nayo Kenya hii na mambo ya ugatuzi ni kwamba yule ambaye yuko State House si mtu ambaye anaamini hii katiba na haamini kwamba tunaweza kupea kaunti zetu pesa. Ya itho ya maũvoo meũkana na mũonza kana no mũonza Athiani FM kuma vaa kĩwanzanĩ kya Kitui Stadium kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Kitui nĩ Dennis Mwendwa wa Tova. Athiani FM. Mũthya wa itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku mwendo wa saa 10 sya ĩa mawĩoo nĩ Rachel wa Mũthoka. Tiwa nesa. Yĩ itho ya maũvoo.